Shaking it. Kia ora whātalofa laʻi atu. Talofa ni sapula vinaka. Toe whaatalofa atu. E fiafia lava le agaga ma le mafaufau Samoa e lou atunuu pele. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga, ia, aemaise foi o tulaga e pei ona i ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i ona tulaga faalupelupeina. Ioe. E i ai le talitonuga o Papalii Samoa e a o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le agalelei ma le alofa faifaipea o le Atua le tolu tasi paia a i le soifua o lo tatou atunuu, ia, aemaise foi le ola faatauvaa o Papalii. Ioe. Nei la, tauliugalua Samoa e, ia, ua lea ua aso kofi le tatou amio. Ioe. E ao ona tatou vivii faatasi ai ma ave pea le faasagi i le Atua o Sapaota, ia, i lona agalelei ma lona alofa faifaipea i le soifua o oe Samoa, ia, aemaise le auauna faatauvaa. Ioe, lenei foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame masani, polokalame faifaipea a Papalii e faapea ona tautuaina ai oe lou atunuu e pele i lou fatu. Ioe, tulaga lava, ia, o motugaafa ma mafaufauga faatamupaua ae le polago, ia, e i ai lava le ioega ma le talitonuga o la outou auauna, ia, o lo o faapena ona malamalama ai nisi o tulaga o lo o faapea ona i ai pea ia si o ta atunuu aemaise ia ona upufai. Ioe. Samoa e, afifio maia. Tala mai aao o le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu i Maota nei. Ioe. Se i toso le tatou fala. Se o tatou eva ma tatou talatalanoa i le avatū o se lagona faatauvaa o la outou auauna, ia aemaise foi o lau sila maimoa Samoa e, ia ma lau tapuaiga mamana i lenei taeao liugalua o lo ta mafutaga. Ioe. Atonu Samoa e lou atunuu pele o lena ua e silasila ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i le aso tofi lenei. Ioe. Aua lava le tautuaina o oe Samoa lou atunuu pele ma ua faaupuina i lona vailaiga i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga a le tamapaua ae le polago fai mai ia, a, tole, ua tautino ma ua faailoa. Ioe. E le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faiga piopio, ioe, i tulaga sa faapena ona i ai ia le faigamalo ua mavae atu i le susuga i le Tuilaepa ma le Heropipi, le anoanoai. Ioe. Matautia Samoa. Ioe, matautia. Matautia. E ui lava ina talitonu Papalii la outou auauna Samoa e ua logo i logo a lau faafofogaaga. Ioe, e le gata i le tapuaiga i totonu o le tatou atunuu aemaise o fafo mai i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o papaaao ma saili malo i so o se atunuu o le lalolagi i tulaga e pei ona talatala ai e le susuga i le Laauli a le Malietoa ia tulaga e pei ona faailoa ai, o le anoanoai Samoa e, se o tatou tupe. Ia, o tatou tupe. O mea e patino ia te oe le Samoa ma a'u le Samoa, lea sa matuai tafili saunoa i ai Tuilaepa ma le Vaega. Ioe. E i ai la le talitonuga ua outou faafofoga ma outou silasila i ai i lea polokalame. Aisea ua ala ai ona manatu Papalii e avea ma autū o mafaufauga o le lauga faatamapaua ae le polago? Ia, auā lau maimoaga Samoa e i lenei taeao liugalua ma le ta mafutaga. O le fesili lena. Aisea? Aisea Papalii? Samoa e, ou te ioe ma ou talitonu. Afai o lea ua latalata i le 100 ia ia videos ua uma ona ou tapenaina aua le tautuaina o oe Samoa lou atunuu pele. Samoa o le a ou toe faamanatu atu lava ia te oe ma lau tapuaiga i lenei taeao liugalua, le uluai taimi ma le uluai feiloaiga a Papalii ma le paia ma le mamalu o oe lou atunuu pele, na autu ai le uluai lauga a Papalii i nei fesootaiga faaneionapo ma lana auaunaga na tautua ai oe Samoa mai le la tausaga, na ou faaautuina ai se lauga faapea, a ua tumu Samoa i le au gaoi ma le au faomea. Ioe, ua tumu Samoa i le au le popoi ma le au gaoi. O ai na agai i ai ia lagona ma mafaufauga o Papalii ma le polokalame faatamapaua ae le polago i le uluai taimi Samoa e o le tatou mafutaga? Afai Samoa e te toe faafofoga i ai, a le moemitiga lenei a la outou auauna, ioe, sa ia tulituliina ai tulaga ina ia faapea ona matala mai le anoanoai la lea, lea na saasaa i ai ia le Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Ioe, o le a tele i ai se kakala mulimuli. Ioe, o le a tele i ai ia tulaga o le tafalatoso Samoa i lau tapuaiga ma lau maimoaga i le taimi mulimuli mai. Ioe. Ae i lenei aso Samoa e sa manatu le tatou polokalame o le a maua ai le faaiuga, ia, o le faamasinoga agai i sui o lo o faapea ona tauvaina ia le nofoa o le itumalo o Falealupo. Ioe. Peitai ane, ia, ua ioe le polokalame ma tulaga e pei ona maua i le ala, i tulaga e pei ona i ai ia le faamasinoga i le va o le fetalaiga ia Fuiono, aemaise foi o le sui a le HRPP, le afioga ia Tuitoga Manaia, ioe, Peni Amina, a, o kaeao, o kaeao e lau ai le iuga o tulaga e pei ona i ai ia lea foi faamasinoga taua. Ioe. Ae i le aso ananafi ina ua amata le faamasinoga Samoa e, a, sa faapea ona faatonuina ai e le tamaitai faamasino ia le loia o lo o tu mo le sui o le HRPP, le afioga ia Tuitoga Manaia, lona tuafafine le afioga ia Leota Tima Leavai. A, taumafai ona tuutuuese le agai o lau fesili e faafefe ai molimau. Ioe. Aua e te faafefea molimau. Ioe. Tuusao le fesili i tulaga e tali mai ai molimau na suesueina i le aso ananafi. Ioe. Samoa e, e faafa, e faafa ona faatonuina e le Faamasinoga i lana Afioga i le Faamasino Sili, ia, aemaise foi lona soatau ia tulaga e pei ona i ai lea Faamasinoga i le aso ananafi. Lea la ua i ai le talitonuga o le aso a taeao Samoa e, ia, o le a fofoga le atunuu i tulaga e pei ona i ai ia le tosoga mai a lea, ia, o upu fai, aemaise o tulaga e pei ona fesiligi ai ia le sui lea a le HRPP i tulaga o le monotaga faalelotu. Ioe, ae ua manino Samoa e i molimau sa tuufofogaina i le aso ananafi. A, sole, e leai alii. E le, e le avifo alii le, le monotaga alii a lou tama alii e ke, e ke lafi ai i lalo ae leai se, se tulaga o se monotaga sa e faia talu mai ona tofia oe ma tuuina atu le suafa Tuitoga manaia o lo outou aiga A, se matautia foi le paga tagata nei o le mea Samoa. Ioe. Ia, o le a le tele i ai se faamatalaga ae tau ina ou logo ai oe Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le faamasinoga lea e tasi. Lea ua i ai le talitonuga o taeao e maua ai le iuga. Ioe, leaga o le vaiaso fou ia tulaga o le a faataunuuina ai i le aso Faraile aso 26 o le masina lenei ia faiga filifiliga a itumalo e fitu. Ioe. O le a se tala papai i le faamasinoga lea ma lana makemake? Ia ou te talitonu Samoa e ma lau tapuaiga i le afiafi lenei, o lea e te faapea mai po o le a se lagona, po o le a se tumusu ua oo mai ia Papalii. Ah. O le tumusu ua oo mai ia Papalii, o le a tautino Papalii i lana vaai ma lana matamata i molimau tuufofoga o le tulaga lea. Sole, a ua suipi tatou kapo. Ioe. 100% ua suipi le fetalaiga ia Fuiono Tenina, le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae o le a tele i ai la se faamatalaga i le Aso Toonai Papalii i lea tulaga, ae tau ina ou faailoa i lau tapuaiga Samoa i lou atunuu pele. Ioe. Ia, o le aso foi lenei i le afiafi lenei sa faapena ona faatumunia ai ia le nofoaga tutotonu, faapena ona tapuvaetasi i ai ia fuafuaga a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le Maota o Samoa i Vaitele, i le paia ma le mamalu o le itumalo o Falealupo, o e sa faapena ona tapuaia le faamasinoga aemaise i latou o lo o alaalatai ma nonofo i Tumua. Oi, o le matau a le tatou polokalame Samoa e maeu le lagolagoina. Ioe, e maeu le lagolagoina. Pei la o tulaga lena, ioe, i pei ona i ai ia lau tapuaiga ma lau faafofoga mai Samoa e i le tulaga lea, ia, i le mataupu agai i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le fetalaiga ia Fuiono, ia aemaise foi o le sui o le HRPP, le afioga ia Tuitoga Manaia, ia, i tulaga e pei ona i ai le faamasinoga mai ananafi ma le aso lenei. Ioe. Samoa o le aso foi ananafi sa faapena, ia, ona oo atu ai foi ia Papa Stui ma le vaega i se tasi foi o afioaga o le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo. Ioe. Ae o tulaga matautia i le faalogologo o le tatou polokalame, ia, ua se taitaliga lau faafofoga Samoa e ma lau maimoaga. Ioe. O le gagana lava lea e tasi na pese mai ai a Papa Stui i feoaiga i nuu ma afioaga i itumalo e fitu. Ioe. O le taufaaleaga, o le taufaasese, o le mimilo solo, ioe, o lagona i tulaga, ia, e pei ona i ai le avatū ma le aumai o latou finagalo mo latou lagona e faaleaga ai ia le faigamalo ua e totofi Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ae e tasi lava le mataupu sa ou matauina Samoa e sa faapena ona avea o se mataupu na fofogaina e Papa Stui, a se na matuai pei e ege ai au e nei itu. Ioe. Na faapena ona ou ata ai. Ioe. I tulaga e pei ona tautino ai ia Papa Stui i se tasi foi o afioaga o le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo ma ia faapea atu ai, a, e le o mafai ona faagaloina le aso 15. Tou te manatua foi Samoa ua uma ona aumai i ai le aveai a le Fofoga Fetalai e le talia i latou i totonu o le Maota Fono i tulaga sa faapea ona latou naunau ai. Ioe, e latou te sosofaina ia tulaga o le Tulafono. Ioe. Tautino Papa Stui i le aso ananafi ma le faafofoga a le itumalo. Matou matou o lava o le oti. Ioe. Oti pe ola. Ia, po o toese i Tanumalala. O upu ia, na matuai ou ata ai. Ioe. O lagona e faapena ona faaoloatauaina ai le faafofoga a le Samoa. Ioe. O ni lagona sa molitai ai ina ia faapea ona i ai le mea tau o le misi alofa. Ia, e mimilo ai le faafogafoga a le itumalo. Ia, peitai ane Samoa e, a, ia, e pei lava o le upu e masani ona talanoa i ai Papa Stu i totonu o le Maota. Ia, o le a saga sasa lava solofanua upe. Ia, o le a saga talatala lava i ia tulaga Samoa e ma lau faafogafoga. Ia, e leai se uiga. E leai se uiga. Mafua i se a? Aua foi Samoa e na matuai manino lava tulaga o mea uma. I le silamio ma le matamata atu. Ioe. I tulaga sa faapea ona matuai fuli ai Papastui ma i latou i auala faasolitulafono e saofaga ai i lo latou faanaunautaiga i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ia la e faafesagai ma le Fale Faamasino. O i ina lea na aumai ai le tali. Ioe. Na aumai ai le tali. A i le aso e pei ona taua e Tuilaepa i o lo latou faalala, o se vainu, o se nufoa. Ioe. Sa faapena ona sa'i agai i ai lagona o le toeaina. Aisea na le agai sao ai i le faamasinoga? Ae ina ua po le po lea Samoa e o le tautinoga le ta polokalame. Na talanoa ai le susuga i le Laauli a le Malietoa i lana polokalame faifaipea i le TV 2 a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, ma ia fautuaina ai le HRPP ma lo latou taitai agai i le Tulafono, agai i le Faamasinoga. Malama le taeao na sosoo ai Samoa. A lea na olo i ai. Omai lea o tali a le Faamasinoga. Omai outou e 18, o i la le moka. Faatauto outou. Mai le faigofie o tulaga e pei ona. Ae aisea ua tagisa ai lagona ma avea o se vaega e agai i ai se saasaaga ma tulaga e faapea ona latou taumafai ai ina ia mimilo ai lagona o tagata i le latou faalauiloa i le aso ananafi, ia ma isi foi aso o vaiaso sa ua tuanai atu i nisi o itumalo. Ia, o tulaga na i le aso ananafi. Pei ona i ai ia le vaega a le HRPP i le latou faalauiloa ia Aleipata Itupa i Lalo. Tautino Tuilaepa Samoa e ma lau faafogafoga i lea faalauiloa i ai i le atu Aleipata. A o lo outou agalelei ma le faatulai mai o le tamaitai ua avea ma sui o le HRPP i totonu o lo outou itumalo, o le manumalo lena mo le HRPP ma faapena ai ona toe agai le tatou pati e na te uliina ma kapeteniina ia le sa o Samoa. Ha. Moemitiga, ua na o se miti e faigata ona faamatala i se Samoa se i vagana ua toe soifua mai kagelu lea tu lea taua e le Tusi Sa. Ioe, ona ia, leaga o le tama iloa faamatala miti. Ioe. Toso le kafala Samoa. Toso le kafala. Ioe, agai le ta polokalame i tulaga e pei ona autu ai ia le lauga faatamapaua ae le polago. E matautia. E matautia Samoa e uiga piopio o uiga soona fai. Sa tafili saunoa ai Tuilaepa ma le HRPP mai le tele o tausaga sa faapena ona ave i ai ia le faatuatuaga a oe le Samoa e latou te taitaia ia le ta faigamalo. Ioe. Lea ua manino. Ua manino auofala Samoa i tulaga e pei ona mai ai le vaega muamua, lea ua faailoa nei ma tuuina mai e le Susuga i le Laauli a le Malietoa i le au tusitala ma i latou e faasalalauina le anoanoai o miliona ma miliona tala o tupe patino ia te oe le Samoa, ma a'u le Samoa, leaga o le ta faigamalo, ma o le ta Malo. A lea sa matua'i taaalo ai tagata nei. O fea la o i ai se isi vaega e toe agai i ai se tatou faatuatuaina? E i ai se isi vaega ma se isi paganoa i lau silasila ma lau maimoaga Samoa e te toe faatuatuaina ai Tuilaepa ma le Heropipi? Aua o le upu tautino a Papalii, la outou auauna, a se leai sole, leai. Leai, ua matua afai na ou pese mai le amataga Samoa e i le tele o le au gaoi ma le au faomea, le au eli, au lola lenei. Lea sa ou pesepese mai ai, ae ou te faafetai i le Atua. Ua matala ia Sega le finagalo o le susuga i le Laauli a le Malietoa, ma toa lona finagalo e faailoa mai ia te oe Samoa ma a'u le Samoa le matautia o mea sa fai e tagata nei. Ioe. A lea sa ou pese ai Samoa i tulaga o le 100 miliona tālā Amerika lea sa faananau i ai aua le uafu i Vaiusu. Ae a le faatanoavai lea ua matua, ia, ua le, ua tapuni faapea e le Minisita o Galuega Tetele a le Malo i le taimi lenei fuafuaga ia. O ai na se manu e selesele foi i tupe ia? Ua leaga o lea ua tautino. O le anoano o galuega sa faatino e le HRPP lea o lo o faapea mai ai le latou mau e tautala galuega, a, e pomu i i ae taamilo mai i i miliona, a, ae taamilo mai i i miliona. Aua foi o konekarate lava a latou. Ioe, o kamupani ma konekarate a Minisita ma i latou o lea saofafai i totonu o le HRPP, lea sa faagaoioiga uma mea ia. Ioe. Ona omai lea pepese ma alalaga o le vaega lenei e tautala galuega. Ioe. Moni, e moni. Ua silasila Samoa i tulaga e pei ona i ai fale tetele ma galuega sa faapena ona faatino e Tuilaepa ma le HRPP. Ae o lea ua manino ai i i, ioe, e fai o le fau ae i luga o le vaega lea, a, ae o le tofu i i, ioe, ae faatofu i i miliona ma miliona ma miliona. Ioe. Aisea na teena ai e Tuilaepa tulaga e pei ona faailoa e Laauli a le Malietoa e lipoti a le Suetusi Sili lona atalii faaletulafono lea na tautino ai le lata i le 70 miliona tupe sa faapena ona le iloa po o fea ua gotouga i ai. Ioe. Mai le 2013 agai mai i le 2016, ia ma le agai atu i tua. Aisea? Aisea na tuu ai i lalo ae ua le faatalanoaina ia le lipoti a le Suetusi Sili a le Malo o Samoa? Aua foi na manino lelei ia Tuilaepa. O le taimi lava e talanoaina ai lea lipoti na tautino ai e lona atalii faaletulafono le sa tofia ma o lo o avea pea ioe, ma Suetusi Sili a le ta Malo o Samoa i le taimi lenei, le anoanoai o miliona ma miliona ma miliona o tupe e patino ia te oe Samoa. O tupe a le ta atunuu, ioe, o tupe a tatou uma. Ia la lea sa matua taaalo ai tagata nei. Ioe, matua taaalo ai. Tele ma anoanoai tulaga e pei ona talanoa mai ai ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, ma ua e faafofoga Samoa. Ua e faafofoga ia. Ioe. Pei lava ona tuualaga Papalii ma ave pea le faamalo ma le faafetai i le toa o lenei foi tamalii o le atunuu i lona tulai mai. Ioe. Ma lona taumafai i tulaga uma e pei ona mafua ai nei ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e lea ua tatou vaaia galuega lelei ma galuega ua faatino aua le lumanai o oe Samoa mo tatou tagata. Tautia. 15 vaiaso. A lenei ua tuualaga le HRPP ma latou faapea mai, a, ua faaaogasese le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi tupe. Oi sali. O se faaaogasese tupe ia ua toe aumai ia te oe Samoa. O se faaaogasese tulaga e pei ona faatinoina ai ia penisiona a matua o le atunuu. Lea ua siitia nei i le 200, le $100 mo i latou i manaoga faapitoa. Le 20% ua pau mai i le tau o le vai, le moli, ma le anoano o isi auaunaga a le ta Malo. Le faamama avega lea ua faatino nei e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia lea e talau lava e Papa Stui ma le vaega. Fai mai ua faaaogasese. Ia la faaaogasese lea ua taunuu ia tulaga e pei ona folafola mai e le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Samoa e, afai tou te totofi ia i matou, o mea ia matou te faatinoina aua le auaunaga ma le tautuaga mo oe Samoa le atunuu pele. Le a le mea lea ua tupu? 15 vaiaso talu ona tulai mai lana afioga i le Tamaitai Palemia, le aiga Kapeneta ma le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lea ua ua vaaia, ua vaaia e le atunuu. Ioe, ua silasila atu le atunuu i tulaga e pei ona latou tuualaga mai, a lea ua faatino. Lea ua faatino. Ioe. Ae afai la o le tulaga lea, lea sa tulai mai i le taimi o tulai mai ia Tuilaepa e avea ma Palemia i totonu o le 23 tausaga Samoa ai, le faitau o miliona ma miliona ma miliona sa faapena ona gotouga ifo ia i latou lava. A, sole. E le sese la le mea lea e pese ai Laaulialemalietoa. No. E le sese. E le sese foi le taualaga ma le tuualaga lea sa fai e Papalii ma lana polokalame mai lava lena tausaga i le tele o le augao ua tumu ai Samoa. Amata mai lava le konuti e tau i le Minisita, tau i le Palemia. Ioe, e le sese. E le sese. Ioe. Ma o le agaga fiafia lena o le loto o Samoa. Ina ua matau atu, a, ua le taofiofia le susuga i le Laauli a le Malietoa. Sa ia faapena ona ia tautino lona agaga sa ia taofiofi iu mai ai i tulaga e pei ona ia amata ona ia faailoa mai. Talu ai le mea lea e fai. O so o se nuu ma so o se afioaga, o so o se polokalame a Tuilaepa ma le HRPP, o Laauli ia, o le pepelo. O Laauli lava, ua na o mea pepelo, mea le taunuu. O le fia poto e le iloa se mea. Ia lea la ua tali mai le tagata na musumusu i ai i le Atua. Lea la ua tali mai Samoa i lau faafogafoga ma lau tapuaiga, le musumusuga a le Agaga o le Atua i lana auauna. E moni ma faamaoni lona tulai mai e tautua oe le Samoa, ma Papalii lenei le Samoa, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Oh. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, pei ona ou taua Samoa i le tatou polokalame i le Aso Lua. Ia, ona o tulaga e pei o i ai le tau i totonu o le tatou atunuu, ia, ua le faataunuuina ai ia fuafuaga sa faapena ona fuafuaina, ia, mo le aso lenei mo Sagaga 2, Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ia, i tulaga lava o le toe faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia aemaise ko sui e toatolu o lo o faapena ona tauva mai ia Saga Galua, le fetalaiga ia Fata Meafou o Fata Ryan Sister, ia aemaise foi o le tofa ia ia, ioe, ma se tasi o sui mai Malie. Ia, e i ai le talitonuga o lea foi ua faailoa mai e le Taitaifono tulaga e faapena ona agai atu ai i Safata 2. E ui ina ua manino tulaga e pei ona taumafai ai ia Tuia aemaise o si ona toalua loia. Se ou te ofo. Ou te ofo Vaiee i lo tou talitonu i lenei tagata. Ioe, ou te ofo Vaiee i lo outou ioeina o tulaga ua faapena ona taumafai ai ia lenei foi kamali'i ia taofia le malaga atu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua ne i galo Vaiee le mea lenei. E le o malaga atu o se Vaega Faaupufai. Ia. Ua malaga atu o le faigamalo ua totofi e Samoa. Aua la ne i galo le mea lena. Ia. Ia, o lea ua faalauiloa mai o le Aso Faraile e faapena ona agai atu i ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ae Aso Toonai loa, pei ona ou taua, ua sauni Falealili 2 i le kapeta mumu. Ioe. E faapena ona faafeiloai mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. I le Aso Toonai. Ia, taeao le Aso Faraile, Aso Tolu. Leaga ua tatau ona uma le tulaga lea, leaga o le vaiaso fou e iloa ai le auro i le afi. Ioe. Ae o tulaga lava ia e pei ona ou tuualaga ai i le amataga Samoa ai, Falealupo, thumbs up. Ioe. Ua i luga lima matua o Papalii ma lau tapuaiga ma lau silasila mai Samoa. O le upu tautino lena a le ta polokalame. Ioe. Ua leai se fesiligia. Ua leai se fesiligia o le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le motu tele i Salafai, ia aemaise le itumalo o Falealupo. Ioe. Ia, o nai mea na Samoa e o lo o faapea ona tutupu i totonu o lo ta atunuu. Ia, ua manatu ai foi la outou auauna lenei taeao liugalua Samoa, ia, tau ia ina ou logologoina ai oe i lau tapuaiga mamalu ma lau tapuaiga mamana, po o fea lava o le tafa o le lalolagi, o lea e te maua ai pea ia le polokalame faifaipea a Papalii le Tamapoua ae le Polago. Ioe. A o le aso Toonai, a, o le a, o le a tele, o le a tele mea o le a tatou talanoa i ai. Ma o le tautinoga lena a le ta polokalame Samoa. O le aso Toonai, e le taumateina, e le taumateina ia le tele ma le anoanoai o mataupu anoa o le a faapea ona e faafofoga i ai Samoa i lou atunuu pele, ia aemaise o le taumafai atu a la outou auauna faatauvaa e logologo puialii ai lau tapuaiga oe le atunuu. Ioe, ae mai le taimi nei Samoa i lou atunuu pele, ou te faafetai, faafetai, faafetai tele. Ioe, i lou taliaina pea o le auaunaga faatauvaa a Papalii ma lana polokalame i totonu o outou maota ma outou laoa. Faafetai i outou lagona tusitusia, pei lava ona ou tautino. Ioe, ua maua pea le faasiligamalosi ma toa le loto o la outou auauna, ou te tautua upu ia te oe Samoa, a, leaga o a outou faamanuiaga, o outou lagona, faafetai i le gagana faaaogaina, faafetai, faafetai tele. Ioe, faafetai Samoa. Ua tautino la outou auauna, aemaise outou uma o lo o faapea ona faaleo outou finagalo i le tatou polokalame, na o le agaga faafetai o Papalii lenei. Ia, ia faamanuia le Atua. Ia faamanuia le Atua ia te oe Samoa lou atunuu pele. Ae mai le taimi nei, ia, ta feiloai Samoa i le Aso Toonai. Ia, ta feiloai i le Aso Toonai. I lona taimi masani, i. i le ta o le 5, leaga ua tuai le ta polokalame Samoa ai i lenei aso, ia, ona o tulaga sa faapena ona i ai tuanoa ma tu, ia, ma nisi foi o tiute faaleaiga sa faatino e la outou auauna, ia, o le mafuaaga lea ua mafai ona tuai, ia, ona outou silasila mai ma maimoa mai i le ta polokalame i lenei aso. No, ae mai le taimi nei, a, se o la outou auauna lenei, o Papalii Fio i Vaa Taula Amo le Lua ma le pa polokalame faifaipea. Tamapoua ae le polago. God bless Samoa and see you on Saturday. Bye bye.